Benot sa Gamos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, alas 12:42. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. New Cobra Rice Energy Drink. Less sugar, less caffeine, kaya swabing energy. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! Feeling ko, Kuya Nems, nagkapira sa nangunan ang mga paraan tabay tadigdi sa sentro kan Legazpi. As of now, palsok man giraray ang kuryente. Medyo marahayan sa tuyang palibot, medyo malumlum, nagtuturo tagiti. Data masyadong mamamatian, so grabing init po kan panahon. Lalo na itong sa mga nasa eskwelahan na mga estudyante. Nag-scroll ako, Kuya Nems, po sa kuyang newsfeed sa Facebook. Nagapot ako, ano doon niya ako sa mga schools na affected o nasa loob duman sa mga barangay na mapalsokunan ang kuryente kung wala po unin klase. Wala man, Kuya Nemski, nahiling akong suspension na ipig paluwas. Imagine, from 6 a.m. sa good 6 a.m. sa aga, March 21, 2025, dakol na porsyon digdi sa syudad kan Legazpi an mawaran po nin supply nin kuryente 24 oras iyan. And then sa aga naman from 6 a.m. pag nakabalik na itong primerong batch kan mga nanggana sa raffle na may kuryente. Another batch naman kan mga barangay dyan po sa may parte kan northern part kan Legazpi. Diyan iyan sa may parte kan itong sakop mga barangay na nakatakod po sa Bitaano Feeders 3 and 4. Sabi ni Kuya Nems Kasubago, maray ngayaan panahon ngunyan para duman sa mga medyo nag-iibitar sa sobrang init. Ang problema naman ngunyan, para po sa mga may igustang line baka posibleng apektado man ang Kuya Nems kan pag-uran. So syempre, although nakababa man ang Kuya Nems ang fuse ka iyan wala nin supply nin kuryente. Pero syempre, medyo risky man iyan para sa inda. Kaya sana wala ni ano man ang mga untoward incidents na mairehistro mangyari po sa tuyang palibot mantang kitaan na nagahalat naman kan mga atleta na mag-arabot po ngunyan. Posibleng ngunyan sa aga and then sa Sabado dahil sa Domingo gigibuhon po ang pagbubukas kan palarong Bicol 2025. Wala man kasuha po nakahuron kan sa tuyang intern. Si Police Captain Hermil Napili, Operation Officer po kan Legazpi City Police Station. Wala man da Kuya Nemski tinampo na isasarado pa sa pagkondukta ka itong may parada kaya itong mga delegasyon hali po sa Manilain ng mga schools division po sa Bicol Region. Ang ko man sa naninda itong gari right lane dyan sa Rizal Street sa may ampangan po kan Bicol Regional Hospital and Medical Center.
sagod dyan sa may ampangan kan Campo General Simeon Ola. Tapos so parada, pasiring lang dyan sa may parte kan, dyan sa compound kan Bicol University. Particular na itong grounds, itong may Bio Oval baga. And then grandstand, dahilan po ta, dyan gigibuhon itong program proper, alas 3 nin pagkahapon yan. Right after, kan halipot na parada. And then kasuhapon sabi ni sir na napili, wala man ki tinampo na isasarado sa nasabing pagkondukta nin aktibidad. Kaya medyo medyo wala wigan lang an pasensya. Although Domingo man po baga iyan, posibleng ang magkakatraffic lang kan kuenem sumapasiring sa mga malls, sa mga hali man sa simbahan. Kaya atab-ataba na sana po nindo an paghali sa harong tanganing day man dumamis itong mga naka-schedule na misa sa mga simbahan, asin sa iba pa man po mga dudumano nindo na maagi po dyan sa may parte kan Bicol University. And sana after kay ni Kuya Nems na halawig na power interruption, day naman ki nakasunod pang power interruption ta ano baga sarong simana ining activity taligdi sa Legazpi City. And then dakol na mga eskwelahan ang gagamito na mga billeting schools kung saan ma-start itong sumang atleta. Pati na po itong mga coaches and then itong delegasyon. And sana wala although nagpromisa naman ang Legazpi City Water District, tapos matabang man ang Bureau of Fire Protection Legazpi para sa pag-supply nin tubig duman sa mga, syempre sa mga comfort rooms na gagamiton, oral daw pati iya. Basaon ko lang ining anunsyo kan na baka kay Municipal Police Station. Takasuhapon Kuya Nems, pauuli ako. Nag-i-scroll ako sa Facebook. Nahiling ko so story kang baka kay Municipal Police Station. Abaan na Kuya Nems, babae. Tapos nahihiling Kuya Nems private part niya sa likod. Tapos screenshot ko, sabi ko kay Kuya Jomar, nahiling mo po niya ako ining story. Baka niya ako na napindot kung saan nagkakapot ka ini yung account na ini. Tapos tagtaod, sabi ni Kuya Jomar, na-hack nga ya Angel ang account kan baka kay Municipal Police Station. Imagine Kuya Nens, lang kusog kan hacker na ini, ta mismong pighack. Iyo po ang account kan hepatura kan pulisya dyan po sa munisipyo kan baka kay Albay. Kaya kasuhapon right after kan mangyari po ito, nagpaluwasin din anunsyo sa publiko na tigo-informaran po ang gabos na nahack nga ni itong page ninda na may pangaran na baka kay Municipal Police Station. Kaya pigabisuhan ninda itong mga lalo na itong mga mga followers, mga naghihiling kung mga updates manungod po sa seguridad dyan sa munisipyo kan Bakak. Na day po basta-basta ka mo mag-click nin mga post, mga links o mga anunsyo po na ipigpapaluwasan na sabing page dahilan tayan nga ni po kontrolado pa kay itong hacker. Pero di ka mo mag-edit dahilan pigigibuhan naman po inda yanin magkakanigong aksyon asin mga paagi tanganing mabawian na control ka iyan sa mas lalong madaling panahon. And sa ngunyan, ang pigagamit ninda na page, itong Facebook account mismo ninda. Ang pangaran niya, baka kay MPS, Albay PPO, yan ang Facebook account. And then sa iba pang mga concerns, pwede po kamo magpaabot ni na message o mag-upload sa numerong 0908-571-5110. Iyan ang sa indang anunsyo. Kaya din ang unay paghanapon itong paghanapon ko na itong tig-istorya ay Kuya Nems itong tig-istorya kung nahiling ko duman sa story kan page. Tabakaday naman siya available ngunya. Nakikig lang ako imagine hepatura kan pulis araw ka to sumahihiling mo Kuya Nems na naka-story duman sa Facebook. Kaya iyan magaan mga pangapudan kan mga kapulisan ta na just in case
po digdi may mga kadudadudang mga post, mga links na ipigsisend po sa Indo. Dahil po tabi ka mo basta-basta kaya na mag-click. Dahil ang posibleng mga paagi na po yan kan mga scammers na nga ni makakuha po sa Indo nin informasyon. And duman sa mga sa mga parasira ta, may pigpaluwas po kaso bagong anunsyo ang Coast Guard Station Albay. Dahil ang takaso hapon may pigpaluwas na gale warning number 8 and Pag-asa, DOST Pag-asa kung sa piga-abisuhan po ninda. Ang mga saradit na sakayan pandagat na may gabat na 250 gross tonnage na ibitaran po muna ang pagpalawod sa may parte kan eastern coast of Albay, partikular na itong sa may area kan Rapu-Rapu. Dahilan ta halangkaw po ang balod, makusog ang paros dyan para man po masiguroan sa indong mga kaligtasan. And of course, itong sa mga medyo duruda ko lang mga sakayan pandagat, taga-ingat ka mo, mag-take nin precautionary measures, tanganing masiguro po na ligtas ang sa idong pagbiyahe sa nasabing parte ka na kadagatan. Dahilan tasagod sa ngunyan, wala pa ni na ipigpapaluwas na bagong anunsyo ang Coast Guard Station Albay kung hinali na ninda itong gale warning. Bago na palan ang commander kan Coast Guard Station Albay, ali kay Captain Julian Bayawa Jr. Kaso hapon, nangyari na po itong turnover ceremony na pinanginutan ni Commodore Roldan. And then, pamayo kan Coast Guard Station Albay, iyo si Captain Alejandro Arica. And then, ini si Captain Bayawa, siya na po mapadagos kan si iyang pagtrabaho duman sa Coast Guard District Western Visayas. Karin niya duman si Sir na, si Sir na nga ni isulas na commander dyan. Nalingawan ko nasa Puro Kandila ako kuya su pangaran kan dating Coast Guard commander dyan sa Bicol, pamayo, si lingaw ko na dati itong dating naka-assign digdi sa Tuya, isa ang sinalidahan ni Commander Roldan. Maray na pagkauto kay Kuya Chadi Velasco na kaantabay nguna na pagkahapon, kay Ma'am Jesusa Lorica, kay Ma'am Medel Epifanio, kay Kuya Edwin Magalaw na sabi na good afternoon Ma'am Angel watching from Manila. Maray na pagkauto po sa Indo dyan. And then kay Sir Benigno Capino Jr., kay Ma'am Shirley Casas Orogo, kay Kuya Chadi Velasco dyan sa Bernice Hotel, dyan po sa Legao City. And duman palan sa mga naghaharapot ka itong libreng theoretical driving course. Kung mga nakalisa si Mana Kuya Nems, ang pig-offer kan Land Transportation Office Bicol, an para duman sana sa mga babaeng Bicolana. Ngunyan, igwasinda kipig buksan na na libreng theoretical driving course para na ini sa gabos. Kay puhan lang duman na magbisita sa indang temporaryong opisina sa Old DPWH Regional Office number 5 office sa Barangay Rawis, Legazpi City. Tanganing konfirmaron po an sa indang slot. Free theoretical driving course ang gigibuhon po sa Marso 25 sagod 26. Next week po iyan. Next week na pala ko yun. Katapusan na naman. Abaan ang kaskas. So, ibig sabihin, ang tigbabantayan ko dyan, Kuya Nem, so, March 28, na iupuan pagpuon kan kampanya kuno. Ito ang official na pagpuon kampanya kuno kang mga aspirante sa manalain na posisyon. Pero hapon-hapon nga ni Kuya Nems, ito bagang sa mga malaado na mga tsak, tiga-abangan iyan ni Amara Luis Dumanhali sa southern part ng Legazpi.
pag nadangog ni Naan, Kuya Nems, mataram siya, Mama Angel, I hear something. Tapos maluwas na dyan, Kuya Nems. Ano po, digdi, iyan na naglilibot-libot sa tuyang mga barangay. Ano po, digdi, March 28, ito sa opisyal na basado sa schedule na ipigpaluwaskan Commission on Election. And then, wala tuo ang mga pagirumdom kan Commission on Election, kang Civil Service Commission. And then, kasuhapon, so DILZ, igwa naman ki mga series na mga talks about kontrabigay, itong pagbabawal sa pagbakal nin boto, asin ang paggamit kan mga resources kan gobyerno para po sa pangangampanya nguna na eleksyon. And then, kasuhapon, sabi ni Major Frank Roldan na day kay puhanin loyalty check sa lado kan 9th Infantry Division kan Philippine Army digdi sa Bicol Region. And then, kasubagong aga, nakahuron man ni Kuya Jimmy na salita si Police Colonel Julius Anonevo and Provincial Director po kan Albay Police Provincial Office na ang mga kapulisan digdi po sa probinsya kan Albay, magin man digdi sa Bicol Region, ang mantinido pong non-partisan and apolitical. Patas sa gabos, ang sa inang mandato iyo po ang proteheran ang lambang individual, pati na itong mga aspirante, asin mga botante, and then mamantinir ang katrangkiluhan kan pirilian, periodo kan eleksyon sa Mayo 12, 2024. Ngunyan pa sana Kuya Nems, atid-atido na nindo pag-isipan ta na kung sisa itong mga dapat na pangaran, mga bilog na dapat na sisyadan ta, kataning kaiyan pangaran kan mga iboboto ta na magiging leader kan sa tuyang mga lugar sa mga masunod po na tao. Ang sa kuyang kapartner po, Surado Technical, si Kuya Nems Flora, maray na pagkaudto kay Ate B Flora, dyan sa iyang mansyon sa barangay Sagpon, Candaraga, Albay. Ang tabayan na po at masunod na programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw